Menuju kawasan Nusa Dua, Badung, Bali, yang terkenal dengan kawasan wisata dan keindahan pantainya. Di sini terdapat beberapa pura yang bisa kita jumpai untuk bertirtayatra. Salah satunya adalah Pura Dalem Jepun Kembar. Menurut Jero Mangku Pengempon Pura Jepun Kembar, pura ini terletak di kawasan suci yang pada zaman dulu disebut dengan istilah Alas Pandan atau Segara Pegat. Kawasan Pura Dalem Jepun Kembar memiliki tempat yang teduh karena tepat berada di bawah pepohonan rindang. Bangunan pelinggih di pura ini berupa tugu dari kayu serta kerang laut. Sarana yang dibawa saat bersembahyang ke Pura Jepun Kembar berupa pejati dan beberapa canang. Yang berstana di pura ini adalah Ratu Gede Bagus Dalem Samudra dan Ida Ratu Gede Dalem Nusa. Ané malinggih riki Ratu Gede Bagus Dalem Samudra. Ugra tiang. Réncang Ida nini malanting. Dan masemeton ragané riki dalam ring Dalem Toko bias ngumbah, ring Taman Sari, ring Sedokin Lamun. Sugra Ratu, sugra kapelur ring Dalem Nusa. Gedé. Riki saya kabaos Alas Pandan. Yan tan uning, tan naenan kénten. Nggih. Yan sing ada petunjuk kan tan uning masih kan kita. Ya tan apa sih petunjuk. Tan. Nah, pandan kabaos, nah, pandan, pandan akéh riki. Mangkin kan sampun matebang, mangkin kan. Nah, selat Pelau, selat Seking kabaos niki. Yang niki kan Pelau Pegat, Segara Pegat niki wastané. Niki Segara Pegat. Pegat ané dumun niki. Oh. Piodalan di Pura Jepun Kembar jatuh setiap 6 bulan sekali, tepatnya pada Buda atau Rabu Wage Warigadean atau Buda Cemeng 21 Galungan.